Karbi Anglong Police atum pen seme Drugs Destruction Day pu arni pachetongdun pensi ongdung raki ahormu kekai pon. Non kevangji Paipai niphai 15 arni Karbi Anglong along penta kechengsi strong men kechepate pado ponpo. KKSA Inglongkiri Havar Amei lapen KKSA Doldoli Havar Amei atum pen KKSA Tiripi Amei pu lapen Kanchanbang atum aphan karcho pon. Luni picnic spot along lang kachinglu pen lang kachangchok abangphu kachetang arpum long pon-etlo. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Kangphi along pen seme raki ahormu pen pajok pon vanji aphan pura Assam Chief Minister pen kabor-i pon along seme Karbi Anglong Police atum pen seme cherap chetudun masi kedo cherok tok ajok pen ongdung raki biha klembang lapen ongdung raki ahormu seme nep pon longlo. Pen Karbi Anglong Police atum pen seme kedepdun longtang raki ahormu seme kedamtang arni pen seme me nangkai pon bomlo. Lapuson thakthaksi Jakong niphai 17 arni seme Drug Destruction Day pu arni pachetongdun pensi Diphu pen Manja adak 7 miles along Ita Bhata along kedo heroin 38.265 kg, brown sugar 1.05 kg, ganja 1204.135 kg, morphine 10822 kg, cough syrup 6898 bottles, tramadol powders 565 grams. Labangso raki ahormu jongsi hidi khula along la ador pen langdam pulote 95 crore an doji pusi pachini pon. Labangso raki ahormu me kekai pon along Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM, MAC lapen kaprek prek manpeng atum ta chetongdun. এইটো চাইড ব'ল। তেল হয় না, সব টান লাগিব। वो सब क्या है? Karbi Anglong Police atum pen kabor-i pon along ongdung raki ahormu sitame nep pon longsi me ta kai pon longlo. Karbi Anglong penta raki ahormu pen pajok pon vanji aphan mate Karbi Anglong penta free drugs asai pachun ponji aphan non bor-i pon bomlo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pachini pon. Home Minister Amit Shah, তেখেতে সেই কাৰ্যসূচী লৈ যোৱা হৈছে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি নটা ষ্টেট আজি একেলগে যিবিলাকৰ চিজ কৰা ড্ৰাগছবিলাকৰ আজি একেলগে হেৰি হৈ যাব, লুকাই যাব। গতিকে আজি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ তৰফৰ পৰা ইয়াত কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে আৰু লগতে SP আমাৰ লগত একেলগে সেই কাৰ্যসূচীটো মিলাই আজি আমি যিমানখিনি চিজ কৰা ড্ৰাগছবিলাক আজি জুই দিলোঁ। ড্ৰাগছৰ যিটো মানে আমি কাৰ্বি আংলঙত ড্ৰাগছ মুক্ত, কাৰ্বি আংলং ড্ৰাগছ অসম আৰু drugs India, drugs মুক্ত ইণ্ডিয়া সেইটো কৰিব বিচাৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙত আমি ড্ৰাগছ মুক্ত কাৰ্বি আংলং আমি কৰিব বিচাৰিছোঁ, যাতে কোনো মানুহে ইয়াত ড্ৰাগছত বেপাৰ কৰিব নোৱাৰে। আৰু যিমান পাৰোঁ আমি যিবিলাকৰ নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক, নিউ জেনেৰেশ্যনৰ বিলাকক যাতে সেই সুবিধা যাতে নিদিবৰ কাৰণে আমি ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ লগত ভালকৈ আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু times and against আমি এইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কনফাৰেন্স ৰুমৰ লগতেও আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে আমি সেই ড্ৰাগছটো কেনেকৈ বন্ধ কৰিব পাৰে সেইটো আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। ধন্যবাদ। তাতে ৰাস্তা মিটিং আয়োজন কৰা আজি ড্ৰাগ ডিছপ'জেল অনুষ্ঠান আমি ইয়াত সম্পন্ন কৰোঁ 17 তাৰিখে। আৰু এই ড্ৰাগ ডিছপ'জেল অনুষ্ঠানত আমি প্ৰায় 95 কোটি টকা মূল্যৰ আমি বিভিন্ন ধৰণৰ নিচাযুক্ত দ্ৰব্য আমি ইয়াত দহন কৰিছোঁ। এই অনুষ্ঠানত আমাৰ ভাগ ল'বলৈ মাননীয় CEM মহোদয়কে আদি কৰি বিভিন্ন সদস্যসকল আৰু MACসকল ইয়াত উপস্থিত আছিল। আমাৰ মাজত জুডিচিয়েল অফিচাৰ, আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী, কাৰ্বি আংলং জিলাৰ DLSA secretary আমাৰ উপস্থিত আছে আৰু বিভিন্ন আমাৰ ইয়াত এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অফিচাৰসকল ইয়াত উপস্থিত আছে। আমি প্ৰায় হেৰইন প্ৰায় 38 কিলো, তাৰপিছত brown sugar 1 kilo, গাঞ্জা প্ৰায় 1200 kilo, morphine 8 kilo, opium 10 kilo, tablet প্ৰায় 1,08,000, কফ চিৰাপে আদি কৰি বিভিন্ন ধৰণৰ নিচাযুক্ত দ্ৰব্য আমি ইয়াত আজি দহন কৰোঁ। ধন্যবাদ। Jakong niphai 17 arni Heavy Squad atum pen PDCKSI hem along pherangke amei ingni-pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kepachinipon ateng ke, kedamtang aningkan Paipai niphai 15 Independence Day ketalon arni aphan pachetongdunsi alanglitum pen heavyweight liftings mate kardi kirung kachepate si padoponlo. Bonsitame non kevangji Paipai niphai 15 arni abangke Karbi Anglong along pen kechengsi strongman kachepate si padoponpo. Labangso strongman kachepatepon along, CI angbong pen alanglitum batai ko-ansi labangso kardi ahormu kirung abatai ke-ong ma, lapen labang minute 1 angbong pen kirung abatai ke-ongnei abangphu bangphi aphansi nong-e sitame piponpo. Labangso kachepate along sitame sopinso lapen so-arloso atum aphan category kethom an padoponpo. Sopinso atum aphan category kechengsi labangke 75 pen aber atum aphan ke 140 kilo si parongponpo. Lapen ingdeng hini category atum aphan ke 80 pen aber atum aphan ke 160 kilo si parongponpo. Lapen category kethom atum aphan 95 pen aber atum aphan ke 180 kilo si parongponpo. Lapuson thakthaksi so-arloso atum aphan sitame category kethom padoponpo. Kechengsi category labangke 50 pen aber atum aphan ke 90 kilo si parongponpo. Lapen ingdeng hini category 60 pen aber atum aphan ke 100 kilo si parongponpo. Lapen kethom angdeng third category atum aphan 70 pen aber atum aphan ke 110 kilo si parongponpo pusi alanglitum pen pachinipon. Labangso kachepatepon labangke Diphu Tarangso Karbi People Hall alongsi chepateponpo. Lapen kehaidun abangphu bangphi atum aphan sitame certificate, medals pen chenglok tangka sitame pipajirponji. Lapen labangso kachepate along jongsi kemane abangphu bangphi atum jongsi ning hangli pudangte amen kachethapdun aphan anam tangka 700 an pinangji puta Heavy Squad akonchunbang Sanjeev Hanse pen pachinipon. 15 arni, Independence Day arni. Laso, lalo, kedamtang ningkan, ilitum abangke, laso ahut abangke isi kecheng lang apotsi, abangke pathera kali, just isi sports, Karbi Anglong arlo sports kevan la, sports culture, sports ko kethangji ma, sports kosonsi patudunji ma, pu lahai kematha pen ilitum sports laso event organize lo. Laso drugs month pen ningkan kami ilitum second edition abangke lapulo, non abangke ili, la, training abangke ilitum powerlifting abang si, powerlifting sports abang, like non ilitum abangke kechela kulo, non kepoi abangke, labangke, non kepoi abangke strongman, Karbi Anglong along first time langbot, neli chini ateng ke, strongman abang laso aphrang nahok ta lang. Kaprek adet abang dolo, Assam arlo ta kaprek kaprek adim abang dolo, sitame Karbi Anglong abang first time langbot, strongman abang. Strongman kebi athe ta lalo, bangdet adim ke, bangdet along ke, strongman sitame dolo, ajat dolo, kaprek kaprek sports event, kaprek kaprek sports culture, kaprek kaprek do, sitame Karbi Anglong along laso event abang, laso sports abang avelang. Laso apotsi nelitum abang laso sports kebi ke lalo, angso angdeng epali dunji aphan, strongman kebi ma, pu Karbi Anglong arat aphan pachini. Nelitum professional pu abang kali, sitame kepangchenglo nelitum. Lalo. Laso event along abangke category kethom do. First category ke under 75, second category under 85, third category under 95. Lapen arloso atum ta pura thaklo, under 50 do, under 60 do, lapen under 70. La kethom pinso atum abang lalo, under 75 abangke nelitum isi a-weight pathik detlo, lake, pini abang deadlift lo. First category abangke 140 kilo, 140 kilo si nanglitum rung nangpo, la minute 1 angbong. Minute 1 angbong nanglitum rung nangpo, lapen 85 category abangke 160 kilo. Lapen under 95 abangke. Strongman বাহিৰত হয়, কিন্তু ডিফু ক্ৰাউডৰ কাৰণে বা কাৰ্বি আংলং ক্ৰাউডৰ কাৰণে এইটো বহুত নতুন বস্তু এটা। নৰ্মেল পাৱাৰ লিফটিঙত যোনখিনি rules and regulation থাকে, ষ্ট্ৰংমেনৰ ৰুলছ এণ্ড ৰেগুলেশ্যনছবোৰ বহুত বেলেগ। আৰু আমি ষ্ট্ৰংমেনৰ খালি এটাহে ইভেণ্ট দিছোঁ, যোনটো ডেডলিফ্ট হয়। তাত Excel overhead press থাকে, তাৰপিছত ফাৰ্মাৰ ৱাক থাকে, সেইবোৰ থাকে। আমি এইবোৰ দিয়া নাই, আমি ডেডলিফ্ট দিছোঁ। চ' ইয়াৰ ৰুলছবোৰ একদম চিম্পল। কম্পালচাৰী এটা বস্তুত হ'ব কি, ড্ৰেছ কোডটো, যেনেকৈ আমি লুজ হাফ পেণ্টছবোৰ পিন্ধো বা সেনেকুৱা নহয়, sports half pants হ'ব লাগে, খালি shorts, no track suit allowed. আৰু যদি স্পৰ্টছ শ্বু পিন্ধে সেইটো নিজৰ কথা, কিন্তু পৰাপক্ষত ডেলিভাৰ স্পৰ্টছ শ্বু এলাউ কৰা নহয়। 2 নম্বৰ কথা, আমি তাত আৰু এটা ইকুইপমেণ্ট আমি এবাৰ এইটো প্ৰভাইড কৰিছোঁ, মানে যোনটো প্লেয়াৰ্ছ আৰু এথলিটছবোৰৰ কাৰণে এটা প্ৰিভিলেজ হৈ যাব, যোনটো হ'ল ষ্ট্ৰেপ। হাতত মানে ষ্ট্ৰেপটো এইটো কাৰণে দিওঁ, কেলেকি ডেডলিফ্টটো যিমান হেভি হৈ যায় টাইম বাই টাইম, তে এইটো হাতৰ গ্ৰিপটো এৰা খাই যাব পাৰে। আৰু বাই চান্স যদি এবাৰ গ্ৰিপটো এৰা খাই যায়, কাউণ্টটো সিমানখিনিহে লগা হ'ব। তে তাৰ যদি আৰু মানে কেপেবিলিটিজ আছিলে, সি উঠাব নোৱাৰে, সেইটো কাৰণে আমি ষ্ট্ৰেপটো ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিছোঁ, যে ষ্ট্ৰেপ ইউজ কৰিব পাৰে। 3 নম্বৰ কথা, এইটো খেলটো খালি only for the people of Karbi Anglong. Right now আমি ষ্টেট লেভেলত কৰা নাই। ফাৰ্ষ্ট আমি কাৰ্বি আংলং সেই এক্সপ'জাৰটো দিব বিচাৰিছোঁ। আমি চাওঁ ইয়াৰ পৰা কেনেকুৱা য়াং টেলেণ্টছবোৰ ওলায়। তো যদি with coming future ইয়াৰ্ছত আমি ভাবিছোঁ এইটো বস্তুটো ব্ৰডলি লৈ যাম। তাৰপিছত এইটোত খেলটো যেনেকুৱা হ'ব, যেনেকৈ মোৰ লগৰ সূৰ্যই ক'লে কি every weight category, under 75, under 85, under 95, আপুনি মন কৰিব ডেডলিফ্টটো সদায় double the weight হয়। যদি 75 হ'ব লাগে, এইটো ৱেইটটো একচুৱেলি 150 হ'ব লাগে, কিন্তু আমি 5 কেজি নহয়, 10 কেজি কমাই কিনে 140য়ে ৰাখিছোঁ। চ' ডেট ফাৰ্ষ্ট টাইমৰ কাৰণে মানুহে পটককৈ ল'ব নোৱাৰিব পাৰে। চ' এইটো ইজি এনেকৈ হয়। খেলটোত এনেকুৱা হ'ব কি 140, আণ্ডাৰ 75ৰ ল'ৰাটোৱে যিমানটা ৰিপিটেশ্যনছ মাৰিব, মই ক্লিয়াৰলি কৈছোঁ, ৰিপিটেশ্যনছৰ ওপৰতহে খেলটো হ'ব। এবাৰ উঠালে, দুবাৰ উঠালে নহয়। পাঁচটা ল'ৰা আছে, 1 নম্বৰ ল'ৰাটোৱে 10 বাৰ উঠালে, ছেকেণ্ডটো 20 বাৰ উঠালে, 3 নম্বৰ বাৰটো যদি 40টা বাৰ উঠাইছে, আৰু লাষ্টৰটো যদি পাঁচবাৰ উঠাইছে, এতিয়া পাঁচবাৰটোক আমি কাউণ্ট নকৰোঁ। যোনটো হায়েষ্ট ৰিপিটেশ্যন হয়, হায়েষ্ট ৰিপিটেশ্যন। আৰু এইটোত হায়েষ্ট ৰিপিটেশ্যন কেনেকৈ কাউণ্ট হ'ব? এভৰি বাৰ যিমানবাৰ বাৰটো টাচ হ'ব, উঠাব, টাচ হ'ব, উঠাব, ফৰ্মটো আমি চাম, ফৰ্মটো ভুল হ'ব নালাগে। আৰু মেইন কথা, এইটো কনভেনশ্যনেল পুল হ'ব। কনভেনশ্যনেল পুল আৰু চুমো পুল থাকে, দুটা ডেডলিফ্টত থাকে। ডেডলিফ্টত চুমো পুলত ৰেঞ্জটো কম হৈ যায়, কিন্তু সেইটোত মানে ভাল নহয়, সেইকাৰণে আমি কনভেনশ্যনেল পুলটো ৰাখিছোঁ। আৰু ইমানখিনিয়ে। আৰু তাৰোপৰি বেছি rules and regulations নাই। আমি বাছ, আৰু জাজ এতিয়া মই হৈছোঁ আৰু মোতকৈ আৰু এজন আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী ছাৰ আছে, তেওঁ হ'ব। চ' অকল মোৰ হয় বুলি মই ডিচিশ্যনটো দিব নোৱাৰিম। আৰু ইয়াত এটা টাইম স্প্ৰিণ্টছ দি দিছোঁ আমি। সেই এনেকুৱা নহয় কি সি যিমান উঠাব মন যায় সিমানে, এটা টাইম লিমিট থাকিব। 60 ছেকেণ্ডছ আমি টাইম লিমিট দিছোঁ, মানে 60 ছেকেণ্ডছ, 1 মিনিট। 1 মিনিটত সেই ল'ৰাটোৱে সেই ৱেইটটো বা সেই ছোৱালীজনীয়ে সেই ৱেইটটো যিমান বাৰ উঠাব পাৰে, যিমানটা ৰিপিটেশ্যনছ কমপ্লিট কৰিব পাৰে, as it is ৰিপিটেশ্যনছৰ ওপৰত আমি ascending order, high, medium, ল' সেনেকৈ কৰি আমি first, second, third প্ৰাইজটো আমি ডিক্লেয়াৰ কৰি দিম। সিমানখিনি। আৰু বাকী আহক চবে, ট্ৰাই কৰি চাওক ষ্ট্ৰংমেনটো কেনেকুৱা বস্তু হয়। ষ্ট্ৰংমেন এইটো নতুন কালচাৰ এটা ডিফুত আহিব এতিয়া। আগতে ইয়াত বডি বিল্ডিং খেলিছে, ৱেইট লিফটিং খেলিছে, পাৱাৰ লিফটিং খেলিছে, এতিয়া ষ্ট্ৰংমেনটো নতুন বস্তু। আৰু যদি নিয়াৰ ফিউচাৰ যদি আমি এইটো যদি ভাল হয় ইভেণ্ট, তে আমি আৰু নতুন নতুন স্পৰ্টছ আমি আনি থাকিম, আমি যিমানখিনি স্পৰ্টছ ইনকালকেট কৰিব পাৰোঁ ডিফুত। সিমানে। Thank you. Assam alongri along kedo khaiso Kardom Kardi Purongputhi lapuson Purongputhi pavirvedetji mate Assam along kedo khaiso atum sitame Kardom Kardi aphansi kepangchupon thekji aphan pura Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen bor-iponsi kedamtang Jakhong niphai 16 arni Guwahati Medical College and Hospital Arboretum Hall along kepadopon Indigenous First in Culture pu amei padoponlo. Labangso amei along sitame lapulo Karbi Anglong pen sitame KKCA atum aphan sitame chuphatponlo. Lapen labangso amei along sitame lapulo KKCA tiripi atum pen sitame chetongdunsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma arideng pen tangka lakh 10 sitame alanglitum chedengdunlo. Labangso aphuthak pen lapunat Karbi Anglong along kedo KKCA tiripi amei aphu pen konchunbang atum aphan asai keklem kedam keme lapen ning kangsam kedo ajoksi KKCA Inglong Kiri Havar Amei lapen KKCA Daldali Havar Amei atum pen KKCA tiripi amei aphu lapen konchunbang atum aphan karcho amei padopon. Ladak nelitum tiripi amei aphan kachupha mate kachohang. Nelitum ning kangsam pen alanglitum tiripi amei atum nelitum aphan havar amei atum aphan sancho amei atum aphan nangkemathapi pen alanglitum mek jangje no jangje nangkechepadukpi nangkechepalakpi lapen dode sangse alanglitum kaike amat cheroktok nangkeklempi thek apot alanglitum aphan chorolo. Lasi labangso kachoro alongsi neli ning kangsam havar amei pen ining kangsam abang lalo, laso ining kangsam ajoinesi alanglitum aphan nelitum tiri amei atum aphan nelitum karcho asai dengponlo, lasi alanglitum aphan chohangponlo. Halabangso asai abang alanglitum sai kimi nangvanpi thek apot pu ajoinesi nelitum alanglitum aphan kacharchopon. Alanglitum patumi het, alanglitum Delhi along alanglitum damsi, Guwahati along damsi alanglitum Himanta Biswa Sarma along pen alanglitum asapso akerap kevan thek apot pu abangsi nelitum ning kangsam nelitum pajirponlo, sera puhui pak vet pen sitame nelitum archopon-iklo. Lasi ladak ilitum along kachinghon-ai District Council along alangli Tuliram Ronghang akehai aphanta nelitum aphan un-an sitame KKCA atum aphan alanglitum un-an sitame alanglitum nangrap nangchitudunpo lapen nang-or nangchanunpo pusi neli ning the-iklo. Lapen kadokave havar ning thelo, pini ilitum karcho, ilitum havar hini angbong ilitum karcho chot lapu kali, kevangji lang dopik lang, nelitum along havar 48 an do, alanglitum non non karchoji aphan ekdom chington phrong anlo. Lasi nelitum non alangtum aphan karcho asai abangke lapu-an pensi nelitum ingtonponkoklo, lasi neli ahin pen lapu-ansi lam ripon-ikcheklo, kardom. Guwahati rongsopi along nelitum aphan nangchophalo Indigenous Faith in Culture pu a-department non akimi hetlang ka la alanglitum Assam sorkar pen kasomsepon mate labangso sorkar kaselampon. Lasi alangtum asorkar along pen penang an ajati Karbi akhei aphan chot kali, kaprek kaprek akhei atum aphan kapanongpi pen isi mena mena akhei anim kachepareng pen laso aputhak kangsir kangchap thekji aphan ajakong avarsai Assam sorkar mate Chief Minister Himanta Biswa Sarma akehai pensi laso asai abang dengponlo, lapen nelitum aphan sitame, KKCA aphan sitame nelitum aphan ta isi nangchophaponlo, lapen nangchophapon pen nelitum aphan ta isi cheque nangpiponlo, lakh 10 an nelitum aphan nangpiponlo, lapen pen kaprek kaprek Boro, Kuki, Adivasi, Dimasa, la inglong a-tribe kedo-an aphan ke sob aphan ta kapajirpon do. Sa tumi nelitum dangrapet pen song throksi angbong pen nelitum aphansi nangpidunlo tumi abangke. Pen anut Rasinja asong aphan ta do. Lasi labangke isi ning arongpi alamlo, inglong aso akhei aphan mena mena anim ajutang kapathu ason punon, mena mena akhei atum kopisi amek kevangcheng ma, halaso akhei aphan kaparengji aphansi Assam a-minister Himanta Biswa Sarma abangke kamathapon pensi labangso asai abang dengponlo. Labangke Guwahati Medical College Hospital Auditorium Hall alongsi labangso amei abangke padoponlo. Pen halaso along itum kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir sitame dolo. Pen ning nangpathedun lapen kadokave cherap cheto Karbi akhei ladak aron barim det aphan pu kali, kadokave akhei aron barim pen chenglok nim kaprek kaprek atum aphan sitame hako pen nangkeplangcheng dhorom aphan kaparengji aphan si alangtum sai dengponlo lapen Himanta Biswa Sarma alamthe lapu helo kaningje. Kedamtang Jakhong niphai 16 arni Diphu ASEB colony along pen Karlitang Avinash Rai lapen ajirpo atum pen langso kangthu mate Siloni picnic spot along an jirpo atum pen lang chinglu pahan barlo lapen hadak alanglitum lang chinglu bom ahut lapunat kopai kelangno ajok lapunat Karlitang Avinash Rai abangke langso kangthu along kejui bom mate lang chinglu bom ahut kanglit anat dongphroi masi lang along jangchoklo. Ajirpo lapen langso kangthu along keton kelang atum pen seme tongsekot pen kiridun asai dengponlo. Bonsitame labangso arni ke longponpedetlo. Lapen Jakhong niphai 17 arni ke adap porphai alom bom ke puthot kethitang arpum si longponthulo. Lapen raikom saiki atum pen labangso kethitang arpum sitame chepari dengponsi TMCH along sitame postmortem aphan sai dengponlo. Pini birta abangke la-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.